ang priya te burma phaitongo taklai bisi Tring bisi ketal palaina bage 21st December Bisha Chandra para Ratanpur Takarjala amsayo sungni palkhe Tring bisi ketal no lam solaine o panano loajine rokungkha Chini bara Takarjala sikla botol rok tei belai khena Hambai maya pharo Chini biji sar MLA Biswajit koloino bini naikol Mumbai khe Chini Tring bisi ketal songsa jagui tongo belai khe kotor tei belai khe naithatok aponi bagui Chini khajana mare kijing sono koinai jota palbaksa ke songbai Tring bisi ketal nam sonan bagui phaidi tei songbai baksa opandano tebo musang ronani bagui logir phainan bagui Hambai Hainai 21st December jotono saimano Chinti prasarong ni bagui belai khe nangkukmani san abungkha Tring bisi ketal palailema san ingke chung taklai Tring bisi ketal palaina bagui phai tongo Takarjala Ratanpur Bisha Chandra kamio tai o bisi ketal palailena bagui je organize khaine rokongkha bara Takarjala sikla bodol song ingke tai o pandano naikoli tongnayong kha Chini sar MLA Biswajit kolai bonong belai Hambai jono ringma bagui borongni amchayo jono o Tring bisi ketal no tongthobrona bagui jono ringkha apong bagui belai Hambai genorok jatoro phaidi Tring bisi ketal palaina bagui Takarjala Ratanpur Bisha Chandra kami jatono Hambai khulumkha Hai tomo 21 December Bisha Chandra Ratanpur Takarjala o tei o Tring bisi ketal no palaina ni bagui norok bai kerungi phaine sing tei yarung musical band bai khlai sing phaine tei jotono o Tring bisi no palaina ni bagui tei phaine bagui koyar jao Hello khulumkha jotono no ang Aisha Deborma phai tomo 21st of December noromi amchai Bisha Chandra para Ratanpur taklai Tring bisi ketal no lamsok laina ni bagui tei o pandano loa jinai rok ongkha 12 Takarjala sikla bodol tei belai khena Hambai maya pharo Chini biji MLA sir Biswajit koloina bini naikol muni bisinte o Tring bisi ketal ko Hello Ratanpur I'm Rupesh Deborma and 21 December haita mononi amchai Bisha Chandra para Ratanpur Takarjala o pandano lujinai rok ongkha 12 Takarjala sikla bodol tai ang belai ki Hambai maya pharo Chini sir borom ganan MLA Biswajit kolaino bini naikol mungni bisinte mo Tring bisi ketal kotor khe palai jana thangai nai Hello everyone khulumkha jotono ang norok ni Kunal Deborma phai tongo 21 December norok ni amchai Bisha Chandra para Ratanpur Takarjala o khakhayo norok jotto phaibene Chini whole team chung norok malaina bagi phai tongo yarum musical bodol norok jotto phai malai phaidi chung jotto milugui taklai ni Tring no chung palainai tongthok lainai Hambai jotono